mae pobl yma, maen nhw'n mix o pobl sydd dod i'r paned I blaned, sy'n digwydd bob mis, dydd Mercher, 6 o'r gloch. Ac ychydig o pobl newid, ychydig o pobl mewn cymuned sydd eisiau just clywed be mae Dr Cymraeg enwog yn cael yn deud heno. Beth oedd y paned I blaned blaenau cyntaf I chdi? Blinking heck, ni on the spot. Fel pob tro dwi'n siarad efo grwpiau ffantastig fel hyn, dwi byth yn gwybod be I ddisgwyl, sut mae'r gynulleidfa'n mynd I ymateb I whatever it is I talk about. Yeah. Ond wir, swn i'n hapus I aros yma am y 2 awr nesaf, chwarae teg. Mae jyst bod mor croesawgar, mor agored, a jyst bod pobl yn nodio efo math o beth dwi'n sôn amdano fo, I wybod bod pobl yn teimlo pethau tebyg i'r daith dwi wedi cael, a bod nhw'n gwybod pa mor bwysig ydy'r iaith Gymraeg I fi ac I ni fel gwlad hefyd. So, just I gael y cyfle, man, dwi dal. It's been a day. Mae'n pwysig I siarad am Gymraeg. So, efo egni, efo passion, fel, Ond eto, pan ti wedi blino hefyd, a pan ti'n drist, a pan ti angen ffrind, a pan ti angen cwtch bach neu beth bynnag. You know, pan dwi'n deud bod y Gymraeg, bod yr un mor bwysig I siarad am y Gymraeg ac ydy ei siarad yn Gymraeg, dwi ddim yn trio tanseilio y Gymraeg, dwi'n trio dweud bod siarad Gymraeg ddim yn werth o, wrth gwrs mae o. Ond eto mae elfen o, dyn ni angen deall yn gilydd, a bod ni angen, weithiau ti angen perthynas cyn mentro I siarad iaith sydd ddim yn naturiol I ti ar hyn o bryd. Ond just o ran hyn, just y ffaith bod hyn yn bodoli, a'r ffaith bod pobl yn cefnogi'r peth, os oes unrhyw un yn yr ardal blaenau, neu hyd yn oed ym Mhorthmadog os dyn nhw eisiau, mae hwn yn werth dod ato fo, chwarae teg. Mae just lyfio, mae mor groesawgar ac dwi'n gobeithio rwan bod lot mwy o bobl yn dod. Cos diolch beth, fydda I ddim yma tro nesa, so you're off the hook already. So just y pobl hyfryd yma sy'n mynd I bod yma. So just, mae pobl yn deud wrtho fi weithiau, diolch am wneud beth ti'n neud, a mae hwnna'n just, mae'n mor lyflu, ond diolch I chi am beth I chi wneud, really. Like, dyn ni angen pethau fel hyn, oeddwn ni'n siarad amdano hyn ar y dechrau, a just, mae llefydd fel hyn yn mynd I gadw'r iaith yn fyw, ac dim just yn fyw, ond yn fywiog, ac yn naturiol, ac yn groesawgar, a phob dim fel yna. Dyna be mae hyn yn gallu gwneud. Dy chi yn rhan enfawr o hanes y Gymraeg, just trwy bod yma, wir. Be da ni'n trio wneud yn paned I blaned ydy setio allan gofod I pawb just yn eistedd lawer, amlacio, mae ddim gwersi, mae na mwy just cyfle I eistedd lawer yn y iaith o cymuned ni, ac just dechrau dallt a perthnasu a defnyddio y iaith just I cymryd rhan yr son o'r ein cymuned. Ac dwi'n meddwl bod mae na neges hynna o paned I blaned Bro Ffestiniog yn really plethu mewn efo neges Dr Cymraeg hefyd. So o'n i'n mor falch a hapus bod mae Dr Cymraeg yn dod heno ac just I cysylltu efo ni I symud ymlaen efo hynna.